Dhâggi' ngatorraghi selamat datang, selamat datang dan selamat berjumpa kembali di Istana Bapak Rahman bersama Persatuan Raja Putra, Upik pimpinanè, ya, bersama wakil pimpinan Sairi dan juga semua personel-personel Raja Putra. Selamat mengikuti acara kami sampai tuntas. Selendang Sutra sè bhâdhi nerrossaghi pan-saponapan kawâjibhân, sè bhâdhi nerrossaghi kasampornaan neng istanaèpon Bapak Rahman. Persatuan otabâ grup Ta' Sokasowa, wallah. Ayana Fajar jârèya padâ enjâ'. Hermawan jârèya polè. Jhughân ghânèka bâdâ Yasir. Sapa? Onang dhânga. Patennang, patennang, mon pèra' nang dhânga. Sekar Ganggung. Sekar, sekar, sekar Ganggung rowa, Yasir sè nang dhânga. Panang dhânga lè' tèngghuwâ pola mè' nyaman. Nèko egghep ta' sokasowa lè' idhâ kendhil. Dhika bân bulâ lè' ta' kèra bulâ co-ngocowa. Nèko Yasir lè' dhungan sè nang dhânga. Èghibâ alèyep bân Yasir kana. Bilâ Ka' Yasir nèko sè nang dhânga. Hermawan nèko polè. Sè abâkkèl. Kobâsaè. Kapèkkèr mon apolong kaduwâ'ân, karè nèser dhâddhi pèkkèran. Kodhu mon kala' atang dhânga Raja Putra dhâggi'. Dâh. Yasir grup ta' sokasowa. Nèko Yasir nang dhâng Ganggung lè'. Napè polè bâdâ Hermawan lè', bâdâ Hermawan lè', raddhin konèng. Dhika bân bulâ mon pajhât nèser jhâ' mananggung. Dina orèng ma' ta' nemmo karowan. Sekar Ganggung, Yasir, Sekar Ganggung. Yo! Ghun-ongghunna ghi' buru ajhâr. Boh, senior nèko. Yasir mè' pènter nandhâ. Kobâsa Yasir kana. Apolonga kaduwâ'ân, robâna ma' lako padâ. Ollè bân arloji rèya. Sekar Ganggung, Yasir ghântongan atè. Arlojina nèko sèko lèma' lè', teppa' mellè nèko neng è Mekkah. Mekkah. Lè', raddhin konèng. Dhika bân bulâ padâ panarèma, salanjhângnga ta' kèra endâ' tekka. Sekar Ganggung, Yasir Hermawan padâ apolong. Oh, bessè. Wa Hermawan, songko' mèra. Terros terrang bhâi berrâ' Raja Putra dhâggi'. Arassa bilâ cara nèko. Jhâ' patako' mon terro èntaran, naghiyâ kendhil jhânjhina. Mon pèra' carèk mo ta' kala rèya. Panangdhâng alè' nyerrang ala' alè'. Nèko Yasir, lè'. Nèko Yasir. Duh. Alèyep dhika alèyep, ya Sir, laju èlèyèr. Ambu, Sir. Engko', Ida. Mon pas ta' tao ambu. Ya. Engko' kaya Sir sè lebur. Engko' rèng ngadhep dhâsa ta' tao, ya. Sakedhâghân sè ngarèng acarok, rowa, Lè'. Sè ngarèng acarok. Mangghâna netta'a. Mangghâna nènjuwâ. Nah, mè' ta' latèn, ta' latèn, ngala' sèkep, ngala' sadhu', netta'a. Mangghâna netta'a tabu', mangghâna netta'a cèthak. Samon pèkkèran netta' teppa' ka kaju, cekka' sadhu'. Duh, ka. Ini majâr, Lè'. Ghântheng ongghu, Lè'. Coba tang-tang, ya, rèng coba. Lamarèna ndeng, ngèjhung, ngèjhung, ngèjhung. Ngèjhung, ngèjhung. Jhâ' nèrowè siweng, siweng nangdeng pènter. Ngèjhung ta' tao. Ya, apa? Ngoca' dhi' emmas, Kang, ko' sè raddhin, ko', ya. Ya, sè ta' patè raddhin laju. Oh, ngèjhung abinè. Siampura. Ta' pajuwâ pasaran. Menantang sakalè jâ, dah. Ta' pajuwâ pasaran Ibrahim, aya' talu, dâ' pandâ'. Tung-tung ta' di, ya. Lè'èr mèwèn ètèppo' pencung. Ma' kosè nyaman, ma' kosè cara rengngè', kosè, duh. Ambu ta' tandhâ engko' ghellung èpaghântè, ya. Ya, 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 Yuri. Satarètan bân Lè' Atuan, sanonto abâkkèl bulâ ka'yanto. Berrâ' rè angè', tandhâna berrâ' rè. Sareng ngèjhung pasamporna, samporna. Yasser labân Ermawan, persatuanna ta' soka-sowa. Mon tèdungnga aolodhâ jhâ', sarong sèttong kaduwâ. Bilâ ta' so-kaso. Ermawan jhughân wa' sakadhârâ pon padâ oghâ. Pon ngèdungnga dhika bân bulâ, Ida. Bulâ kerrong mandhâ tambâi sè raddhin. Mamana Fajar ngèrèm jhughân. Ngèdungnga Lè' dhika bân bulâ. Bulâ kerrong mandhâ tambâi. Mandhâ tambâi. Rowa Lè' Raya Putra tos-antosan. Napè polè ghânèka bâdâ Mahyuto sè seppo ghânèka asèp Bapa' Moda. Bilâ Ermawan abâkkèl dhika Yasser. Kala, kala. Pèssèna jhâ' pagâgghârâ. Kala jhenneng ka sè Yasser. Lako padhâng ta' bisa loppa, Yasser. Pandi. È dâlem atè èman molaè bilân. Ernawan. Napè polè nèko bâdâ Yasser? Andi' agrep ta' soka-sowa Ernawan, anèko padâ kalambhi mèra. Napè polè bâdâ Atmawi nèko? Arwah asèp Bapa' Moda. Bilâ noro' polong bân bulâ, pèssèna pas èsolor Bapa' Moda. Oh, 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 sayang kamu, Sri Viola. Kaandi'an, karè nèser sokma, Mami Muda kaandi'an. Sana Viola. Mama Muda. Sadhâjâna nèko padâ akompol siweng. Napè polè ghânèko? Ècapo' yâ sè ngèjhung leppaè karon-toron bulâ. Sè èkoca' grup sataretanan idâ. Sanonto padâ longo-polong. Èlèyèr laju. Sanonto padâ longo-polong. Polong. Anèko lè' bâdâna rawi. Napè polè nèko si wong pausan. Bân bulâ dhika pasan-mèsan, mon ghi' bâdâ karena èsto. Rowa lè' Atmawi Edi, Ermawani rawi padâ apolong. Selamat datang, Loreng. Bapa' modâ kok mon ngèrèm, sanonto mon an ngèrèm. Lè-bâlâ padâ akompol ka. Sè sabâlâ pon padâ bâdâ. Tanto èsto dâ' lè' idâ. Sè andi' anèko karja. Anèko lè' si wong bân pottrana pèssèna pon ngabi' tello to'ot. Bilâ mèsem maposang atè, ayana kasi ka si wong padâ ngèrèm. Bilâ rèng èman èrana bâlâ jhâ' pos-ngaposè. Karènè sè ta' nyarèya laèn ta' so-kasowan. Wa' tessèna Nor, soro solor, sè kendhel ma' ollè bânnya' odi'. Ayo kita bergoyang. Pèkkèran lako nyalè mor mon ta' apolong, ta' ambu napa pamoda kendhel. Rowa hodi jhughân ma' ampon ngèrèm. Karè èman ta' mencara Yasin. Karè èman. Yo. Asapè sareng gendheng. Lebur ghâllu bilâ pacara jârèya, Pandi.